Jasemet pen abangke Sarupathar constituency pen abangke chedondun labangke ahoklo, non apor abang ilitum ajat alang phodam chingrumre pulo tangte ilitum party abangke hai un-e. Lasi chingrumvek nangji. Political party non nelitum APHLC pu non komat ma nangkachekroidunde abangke lake khei chingrumre abang pulo tang, kachingrum aning hanghe abang pulo tangte lake ilitum Karbi akhei aphan kethakdun aposonsi mandetji. Lasi chingrum nangji pusi nelitum abangke jasemet pet abangke Central Committee, LA Committee lapen nelitum kaprek kaprek ahomosti atum aphan nelitum pu. Nelitum. Pi alam nangpaklang. To, aphrangsi pini media don atum aphan setame nelitum Sarupathar constituency APHLC asong pen nanglitum aphan kerpi parpiklo, nelitum kachopha ateng pen nanglitum kevang apot. Lalo nelitum athepi ke-endam mate kethan pon kangtung lahelo. Kedamtang tarik 8 labangso chiklo arni, dak Paklangso polling station along mass joining kedo aphuthak. Labangso mass joining kedo aphuthak along nelitum aphan President, Central President abang langplot pensi nelitum aphan dak nangklemlo. Mass joining abang nelitum kebi apot abang lake akirui parpiklo. Ta bonsitame labangso akebi along kisuman angdeng along abang nelitum aphan nanglangplot ason nangkethak pon dokok. Lapuson si jatsi nangthak pon, pasan chom hini nangkethak pon ason jatsi dokoklo. Lasi labangso apot nelitum ning dukpiklo. Te mass joining pulo tangte mass joining alongsi mass joining apini aphansi dengvet nangji pulo. Nonke ho komantu ne penta nang APHLC along nangkachepa-okdundepin lapen nangkeklemdundepin, nangkacherapdundepin. Ye, ASDC atum dak mass joining nangkedun pensi akehai J I Kathar abang candidate place tekang pet abang lake nelitum ning dukpik lapen nelitum manghu mimil. Athe labangso a-candidate ke-place abang ke nelitum dak Sarupathar constituency along ta president, secretary. Kedamtang tarik 10 arni la akehai Bapuram Terang aphan ticket abang ke-place tekang aphuthak jasemet alangliphan nanglitum ahin pen kopilo kepuang tu. Nanglitum ahin pen ke candidate ning hanghe pu tong pu ima mate kethek along le damde pu tong pu de mate nanglitum ahin pen jasemet pilo la alangliphan kachiningri pu, ma kepuang tu. Nelitum ahin abang ke mane aron ta dam nangji lapen isi ke hoklo candidate ta ilitum abang ke piloma kemang. Laso kemang ta ave. Athe kedamtang MLA ahut tame alanglitum ASDC join lo. Lake non henlo mati. Ako non MDC thurlipo apor ilo, ako APHLC nangjoin dun tanglilo. Lake akemang ta ave, lasi pini non nelitum along nangdodunlo, penap konat along tong damji ne. La-an abisas kave, ba la-an ining kethe kave, lasi nelitum ke hok la candidate aphan mame ining kedokde athe, mane khei kangthim, khei barim, mane khei ilitum Karbi akhei kopusi kerengji ma, rengdok rengni kedo longji ma, lapen mo arji keding isu kerengji kopu ma, lahai ke-em ba laso kemangsi APHLC ke amahang ta kepathek. Lasi alangli Sixth Schedule anat ta chinine chinine ne. Lasi ilitum asar sitame Sixth Schedule, Sixth Schedule pu ko-an lone konkri lo, akitab masi along lo ame tame ponlo. Sitame laso Sixth Schedule la chinine pina candidate abang ke nelitum abang ke nangne pusi nelitum Sarupathar arat abang ke mathadam. Mane aron ta dam nangji lapen isi ke hoklo candidate ta ilitum abang ke piloma kemang. Laso kemang ta ave. Athe kedamtang MLA ahut tame alanglitum ASDC join lo. Lake non henlo mati. Ako non MDC thurlipo apor ilo, ako APHLC nangjoin dun tanglilo. Lake akemang ta ave, lasi pini non nelitum along nangdodunlo, penap konat along tong damji ne. La-an abisas kave, ba la-an ining kethe kave, lasi nelitum ke hok la candidate aphan mame ining kedokde athe, mane khei kangthim, khei barim, mane khei ilitum Karbi akhei kopusi kerengji ma, rengdok rengni kedo longji ma, lapen mo arji keding isu kerengji kopu ma, lahai ke-en ba laso kemangsi APHLC ke amahang te kepathek. Lasi alangli Sixth Schedule anata chinine chinine ne. Lasi ilitum asar sitame Sixth Schedule, Sixth Schedule pu ko-an lone ponkrilo. Akitap masi along long me tame ponlo. Sitame laso Sixth Schedule la chinine pina candidate abangke nelitum abangke nangne pusi nelitum Sarupathar arat abangke mathadam. Lapen ke kedamtang la ahoklo. Tarik 10 along, dak Paklangso nelitum arong neli ke Paklangso aso. Ahil nelitum along nelitum a-polling alongsi bangso amei nangdolo mass joining tang. Mass joining le pudai pen neli ke pu ithe theni mane ponphrui nangnaklo ho alam abangke sitame. Mane nangkoklo athe aron alam dokok. Lasi alangtum ho Bokajan LA pensi denglo pulo. Bokajan LA pensi deng pulote alangtum ta committee do. Neli sopo masite me organizing secretary. Lama ta chinidunde. Ba latum angbong majok ta chinidunde. Je president secretary si chinijot. President secretary abangsi chipathek vongvong labangke chokchelo. Chokchelo chokchelo alangtum LA committee ta. Ako nelitum Sarupathar neli ke secretary lo, alangli ke president lo. President lo pu ke spokesman. Mane nelitum aphan LA along lo. Lanta nelitum aphanta, hisab kitab mane, meeting amatha nangparjuje, Paklangso si nangbiji pu ta nangparjuje. Lapen ke hala jitu nangkejoindunji atum sitame, la netum adung are, nelitum adung are along ta nangparju ke nangparju. Nelitum aphan mang amun manang taste. Sitame nelitum mathalo i party alongsi nangkejoindunji alam pinak ako sarbura mane nangkejaponvek a president mane central committee a president si kevangji apot ilitum ta toining oi non aja non aparjuje non sitame ilitum chetongdun nang pusi bang. Tarik 10 arni ke place tekang candidate Bapuram Terang alangli komantu pensi APHLC nangkedun lapen, kopusonsi nanglitum alangliphan chedondunde la isi tini pacheni ta. O lalo la kedamtang tarik 10 piklo he. La nelitum Paklangso a-polling along, Paklangso LP school along Therepo tarik 10, niphai 10 alongsi kene nangjoindunlo la nangkejoindun la, laso arni laso tarik 10 amatsi a-meeting amei jutji ako nelitum aphan budi mane kedobom abudi aphan nangparjuje pin ba diorje pin pensi akimi nelitum ta dobomlang, town ta non ta nelitum dobomlang. Ante double dokoklo bodak Sarupathar ke hodi. APHLC, kene constituency committee ke double dokoklo non ta. Lasi la-an nangkebi abangke nelitum ta chelanglo dak ba therak duk. Lasi la non a laso arni amatsi candidate nangke place kang abangke mane ke place kang ke lahenlo ilitum Sarupathar abangke lapen final ke kali sitame final atenglo, final kali mate. Oh, laso aphansi ansi kepu. Lasi nelitum ahin abangke candidate aphan chedondundelo. Candidate ke place jongsi ahok ahaklo final lo pu nanglitum chinitangdetlo pulo tangte pini abangke nanglitum la APHLC kachi-o utang kipuji ma mate kopisi nanglitum. Kali labangke hedi nelitum party pen kachi-o pu abangke ningjeji. Lapen kadokave APHLC la Central Committee lapen LA Committee atum nelitum pajuno thai ave. Sita laso along abangke mo pen neli ningjelo, kaike sitame sar ningjelo mati di. Kedamtang arni pen an sitame alangli ta ningjelo. Candidate alam le vanglo pulo tangte nanglitum CC committee pen chingvai rap len sarji lapen LA committee lapen Central Committee pen chedonlo pusi alangliphansi jongpo pu. Alangsi ningjever democracy ason thakthaksi. Sita non abangke alangli president role. Ilitum democracy bina president role alangli inutvet chepathek pensi lapuson candidate abangke dak nang place detlo. Tarik 10 along, dak Paklangso nelitum arong neli ke Paklangso aso. Ahil nelitum along nelitum a-polling alongsi bangso amei nangdolo mass joining tang. Mass joining le pudai pen neli ke pu ithe theni mane ponphrui nangnaklo ho alam abangke sitame. Mane nangkoklo athe aron alam dokok. Lasi alangtum hok Bokajan LA pensi denglo pulo. Bokajan LA pensi deng pulote alangtum ta committee do. Neli sopo masite me organizing secretary. Lama ta chinidunde. Ba latum angbong majok ta chinidunde je president secretary si chinijot. President secretary abangsi chipathek vongvong labangke chokchelo. Chokchelo chokchelo alangtum LA committee ta. Ako nelitum Sarupathar neli ke secretary lo alangli ke kene president lo pu ke spokesman. Mane nelitum aphan LA along lo. Lanta nelitum aphanta, hisab kitab mane, meeting amatha nangparjuje, Paklangso si nangbiji pu ta nangparjuje. Lapen ke hala jitu nangkejoindunji atum sitame la netum adung are, nelitum adung are along ta nangparju ke nangparju. Nelitum aphan mang amun manang taste. Sitame nelitum mathalo i party alongsi nangkejoindunji alam pinak ako sarbura mane nangkejaponvek a president mane Central Committee a president si kevangji apot ilitum ta toi ning oi non aja non apar ji non sitame ilitum chetongdun nang pusi bang krepho ne amui nelitum chetongdun. Chetongdunlo, dodunlo. Dodun sita ne men nelitum aphan ahisap kitab ave. Sitame hok angsong president secretary aphan ke nanghang ke nanghang. Nanghang voiphit sitame pini ingdeng isi bak ke lam ithe bak ke ningje tha puta nangpupe. Amatsi nelitum angno amatsi nangkejondunvek atum aphan, ASDC pen kevangvek atum akimi atum aphan amatsi nelitum a-committee, nelitum arpu abang nang ta nangthijok lasonlo. Lasi la-an abang ke majok a-political party, majok a-party sitame aveji ma mathekdun longlelang pusi neli pudamji. Lasi neli ta pading o-elo sitame non kevangji an abang ke nelitum non ateng pulote kacherapdunji abang ke thekthedetpo lake la kopiloma nelitum ta mo mo arji keding amatsi kemang arji keding keklemji si ining kehang, laso ining kehang ke ining samjin pensi klemji, lasi ining ingsamse pulote klem thekthe monit ke lasi la ithe the ni ningje pensi neli song. Tarik 10 arni an abang ke nelitum aphan lapuson thangbak be alam avepin, aki avepin pensi nelitum aphan nangpamanghu prong ke lake ning dukpik hangyanglo. Lasi lapuson ke alangli sitame nelitum aphan ta nangklemkledet nang. Athe nelitum kavedet kali. Nelitum ta non mat ke ladak arjapdunbomlo. Nangparjupon pepin pensi Sarupathar along APHLC committee aphan nangparjupon pepin pensi la candidate place kangdetlo pulo. Te tangte non abang ke kopusonsi kamathalo lapen kehanglo. Laso a-candidate lar nangji pu tong pu ma, ma nanglitum kopusonsi? Nelitum labang ke ahoklo, la nanglitum nangkarju alamthe ta lake kenangsotlo. Nelitum aphan nangparjuje pin pensi lapuson candidate abang ke place detlo. Place detlo, nelitum abang akamatha abang ke laso order abang chelar nangji. Nelitum kadokave aphan jongponpe, jasemet pet lake president. President si labangso along ke J I Kathar si chepatirpi. Nelitum a-party hengno puta pupe mesen ajoine nelitum nangkacherapdun. Sita laso kacherapdun along nelitum last ke ilitum ajala chethan tame bangphu kang ma democracy ke ilitum kemesen abangphu si ingvai nangji. Si kemesen abangphu kali pulote nelitum nangchedon thekthe. Lapen kachedon un-e pu anta pupe lang. Sita nangchingvai raplin sar si ako si alanglitum abang ke place tekangdetlo, anke nelitum ta arlo pen ke nelitum a-candidate che-place lo. Amatsi nelitum aphan nangpamanghu prong asonlo. Athe alangli ningjeverlo kaike sitame democracy, democracy, democracy pu. Democracy pu kaningjever abang ke alangli non lapuson. Dak nelitum Sarupathar along lapuson nangke-place abang ke democracy damdetlo. Labang ke jongjung Hitler ason. Mate dictatorship keklem pu asonsi nelitum ahin pen abang ke jong ingtung. Nelitum kadokave party aphan phai ingtung te sitame lapuson abang ke chokche kevangjilang lapuson jongsi cheklembom pulotangte kaprek kaprek Karbi Anglong angkang ahomosti tin along. Jongjung ne president ajakong pu kachematha lok pen ajoine si amethang ladak nelitum dak Sarupathar constituency avar along nanghumri pen alangli menmen ticket kepi kangde ke nelitum la APHLC keklem rap akorte ingjir dum an sitame manghu pronglo lapen theraklo. Lapuson thakthak si hala arpu mukha ta nangkelarpon dokok. Arpu ta angton amatsi nanglarpon pun abuya lagi. Lasi halabangso apot approve perang puvoiphit sita central along akhai Kathar sangho sitame approve perang puvoiphit sitame ladak labangso ketok nangji lapen labangso adim ka-fill up nangji ke ajakong masi ave. Athe non amat ke netum ta ladak dobomlang. Netum ta charjapbomlang. Charjapbom aphi ta thang alamthe nangpalele pin pensi arpu ta nangkangthani. Sangya si dolo. Lasi halabangso arpu kipi adim along an abang ke ASDC pen nangkemasdun atum ansi halabangso adim along abang amen thaponlo. Lasi halabangso menmen neli ta chethekdun longloklo. Abang ke Kathar abang pulo, ladak abang ke president ke akai kedo vera president abangsi do nangji pulo. Te la president dochot pote hala secretary, assistant secretary lahai atum aphan abang ke pasun lap ta choklo, pu hisap jalo mati. Lasi lason abang ke netum aphan ta nangklem nangne. Athe netum hala alang MP thurthe aphrang APHLC amahang ketheklo, patheklo pu ahut pen alangtum along along amahang pathek damlo. Lapuson thakthaksi Sarupathar constituency along ta nelitum dam pensi ladak ta amahang patheklo. Anke nelitum hala amahang pathekdet pen alangli MP election thurdunlo. MP election kethurdun ahut seta nelitum un-an pen ke klem chepaduk pisi ladak 1800 a-vote longdun. Anke nelitum halabangso ahut pen ta akehai Kathar sangho along pen noya sika isi ta choban ave. Nelitum methang jongjong atangka la kadokave klem rapet atum pen chirung chirungpo, along along nelitum meeting dodampo, along along campaign dampo. Lason pen vangbom, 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 MLA election nangletang. MLA election ahut ta lapuson thakthaklo. Nelitum along candidate along sitame nelitum sika isi noya ke-er ta hang damde. Tata nelitum methang jongjong pensi chirung pensi nelitum mei meeting along along sitame damlo. Lapu-an nelitum ko-an pen vangbom, klembom, ko-an kachepaduk pen.